Dyma'r myfyrdod ar gyfer Chwefror y Chweched. Ni ddechrau gyda gair o ras. Diolchwn i ti ein tad am dystiolaeth hyfryd air i'th ddaioni, ac am gyfle'r oedfa arbennig hon i'th addoli ac i roddi diolch i ti. Yn dy ofal wrth gariad diderfyn tuag atom yn Iesu Grist. Yn dy drugaredd, gwna ni'n gywir ein calon ac yn ddiolchgar ein hysbryd. Gofynnwn hyn yn enw dy Fab a'n Gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Wy'n troi i lyfr Deuteronomium am ddarlleniad ag i benod 32, y ddeunaw adnod gyntaf. Nefoedd a daear, gwrandewch beth dwi'n ddweud. Bydd beth dwi'n ddweud fel cawod o law, am dysgeidiaeth fel diferion o wlith. Bydd fel glaw yn disgyn ar borfa neu law mân ar laswellt. Wrth i mi gyhoeddi enw'r Arglwydd, dwedwch mor fawr yw ein Duw. Mae e fel craig, a'i waith yn berffaith. Mae bob amser yn gwneud beth sy'n iawn, bob amser yn deg ac yn onest, yn Dduw ffyddlon, sydd byth yn anghyfiawn. Ond mae ei bobl wedi bod yn anffyddlon. a heb ymddwyn fel y dylai ei blant, a dyna'r drwg. Maen nhw'n genhedlaeth anonest sy'n twyllo. Ai dyma sut dych chi'n talu nôl i'r arglwydd? Dych chi'n bobl mor ffôl. Ond nid fe ydych tad chi, wnaeth eich creu chi. Fe sydd wedi'ch llunio chi a rhoi hunaniaeth i chi. Cofiwch y dyddiau a fu. Meddyliwch beth ddigwyddodd yn y gorffennol. Gofynnwch i'ch rhieni a'r genhedlaeth hŷn, byddan nhw'n gallu dweud wrthoch chi. Pan roddodd y Goruchaf dir i'r cenhedloedd, a rhannu'r ddynoliaeth yn grwpiau, gosododd ffiniau i'r gwahanol bobloedd, a rhoi angel i ofalu am bob un. Ond cyfran yr Arglwydd ei hun oedd ei bobl. Pobl Jacob oedd ei drysor sbesial. Daeth o hyd iddyn nhw mewn tir anial, mewn anialwch gwag a gwyntog. Roedd yn eu cyfleidio, a'u dysgu, a'u hamddiffyn fel cannwyll ei lygad. Fel eryr, yn gwthio'i gywion o'r nyth, yn anhofran, a'i dal ar ei adenydd. Dyna'r Arglwydd yn codi ei bobl ar ei adenydd e. Yr Arglwydd ei hun oedd yn eu harwain. Nid rhyw dduw estron oedd gyda nhw. Gwnaeth iddyn nhw goncro'r wlad heb rwystr, achos nhw fwyta o gynnyrch y tir. Rhoddodd fêl iddyn nhw ei sugno o'r creigiau, olew olewydd o'r tir caregog, caws colfran o'r gwartheg a llaeth o'r geifr, gyda braster ŵyn, hyrddod a geifr Bashan. Cefaist fwyta'r gwenith gorau ac yfed y gwin gorau. Ond dyma Israel onest yn pesgi a dechrau strancio, magu bloneg a mynd yn dewach a thewach. Yna troi cefn ar y Duw a'i gwnaeth, a sarhau y graig wnaeth ei hachub. Ei wneud yn eiddigeddus o'r duwiau paganaidd a'i bryfocio gyda'i heilunod ffiaidd. Aberthu i gythreuliaid, nid i Dduw. Duwiau doedden nhw'n gwybod dim amdanyn nhw. Duwiau diweddaraf. Duwiau doedd eich hynafiaid yn gwybod dim amdanyn nhw. Anwybyddu'r wraig wnaeth dy genhedlu, ac anghofio'r Duw a ddaeth â ti i fod. Chwanega Duw i fendith ar y, ar adnodau yna, geiriau digon caled. A dwi'n troi at y drydydd adnod yn darlleniad yn Deuteronomium 32. A'r geiriau syml, dwedwch mor fawr yw ein Duw. Dwedwch mor fawr yw ein Duw. Rai blynyddoedd yn ôl, pan o'n i'n dipyn ifancach, o'n i'n paratoi i fynd ar daith o Drefach i dde-orllewin Lloegr. Ac wrth drefnu, dyma fel mewn map, map o dde Cymru oedd e, ond yn mynd mor bell â Bryste. Wrth fy ngweld yn astudio'r map mor fanwl, dywedodd fy nhad wrtha i, Mae'r map sydd gen ti rhy fach o lawer, mae rhaid i ti gael map mwy. I ni fel crefyddwyr yn euog o fod â map rhy fychan o lawer. Rhaid i ni gael meddyliau mawr fel Cristnogion. Rhaid i ni fod â delfrydau mawr. Rhaid i ni fod â breuddwydion mawr. Rhaid i ni fod â gobeithion mawr. Mae rhaid i ni gael map mawr. Fe ysgrifennwyd mwy nag sydd yn y Testament Newydd gan y Cristnogion cynnar, Efengyl Tomos er enghraifft, a dywediadau'r Iesu. Yn ysgrifeniadau'r tadau cynnar, cofnodir un o ddywediadau'r Iesu, Gofynnwch am bethau mawr, ac fe roddir y pethau bychain yn ychwaneg i chi. Dyma eiriau sy'n ein galw i feddwl yn fawr am ein ffydd, i ofyn am bethau mawr. Galwad ar i ni ddefnyddio map mawr. Neu ddefnyddio ymadrodd arall, i ni'n euog o ymarfer diluted faith. Diluted faith. Rhoi dŵr am ben rhywbeth, i wanhau fe, yndyfe, i wanhau fe. Yn aml, dilutio ein ffydd er mwyn pleso rhywun arall. Ei gwneud yn fwy derbyniol. Wi'n cofio geiriau nhad, mae'r map sydd gyda ti rhy fach, mae rhaid i ti gael map mwy. Yn y lle cynta, yn syniadau ni am Dduw. Dyw'n syniad ni am Dduw ddim yn ddigon mawr. I ni am ei ffito fe mewn i'r ffrâm fechan a wnaethon ni'n hunain. Er enghraifft, adeg rhyfel. O, cael dydd gweddi cenedlaethol. Ein tad, medden ni. Ein tad ni oedd e. Ar ein hochr ni oedd e. Ac nid yn dad i neb arall. Ond y gwir yw mai ef oedd Duw, yr Almaenwyr, Siapaneaid, Archentwyr, phob gelyn arall sydd wedi bod. Ni'n ffitio Duw i'n ffrâm fechan ni. Mae'n arglwydd y Rwsiaid, er fod rhai yn gwrthod ei gydnabod. I ni'n debyg i'r hen Iddew yn yn syniadau am Dduw. Am i gyfyngu, am i gyfyngu ein ffiniau'n gwlad ni, yn pethau ni, yn gofynion ni, Ac yn y diwedd nid yw Duw ond rhyw was bach i ni. Mae dy fap di'n rhy fach. Rhaid i ti gael map mwy. Mae llawer yn gwenu wrth chi atgoffa am stori Jona yn y Beibl. Jona, y gorchmynodd Duw i bregethu yn Ninerfa, ond a feddyliodd y gallai osgoi Duw wrth gymryd llong a chroesi i Tarsis. Synio gallai fynd tu allan i gylch awdurdod ac arglwyddiaeth Duw. Mae pobl oleuedig yr unfed ganrif ar hugain yn gwenu pan soniwch am Jona. Ond meddwl a syniadau Jona sydd ganddyn nhw am Dduw o hyd. Mae'n syniadau ni am Dduw yn gyfyng. Mae Duw yn fawr. Cyhoedda'r Beibl ei fod mor fawr, fel na allwn chwilio allan ei synnwyr ef, medd Eseia ym mhennod 40. Pwy sydd wedi dal y moroedd yng nghedr ei law, a mesur yr awyr rhwng ei fysedd? Pwy sydd wedi dal pridd y ddaear mewn padell, pwyso'r mynyddoedd mewn mantol, a'r bryniau gyda chlorian? Edrychwch i fyny ar y sêr. Pwy wnaeth eu creu nhw? Pwy sy'n eu galw nhw allan bob yn un? Pwy sy'n galw pob un wrth ei enw? Aeth Eseia ifanc i'r deml, ac yno gwelodd Duw yn eistedd ar eisteddfa uchel a dyrchafedig, a'i odre yn llanw'r deml. Doedd y deml fawr ddim ond digon o'i roi lle i odre ei wisg. Trowch wedyn i'r Testament Newydd, a chyhoeddir yr un peth. Ym mhennod 5 o Efengyl Mathew, mae'r geiriau gorseddfa Duw yw'r nefoedd. Ond beth am y ddaear? Troedfainc ei draed ydyw. Na i gyd. Mae Paul yn pregethu yr Atheniaid yn llyfr yr Acte. Duw a wnaeth y byd a phob peth sydd ynddo. Ef sy'n rhoddi i bawb fywyd ac anadl a phopeth. Y Duw mawr hwn, a wnaeth bopeth, yw'r un a blygodd mor isel tuag atom yn Iesu Grist fel y gallwn ei alw'n Dad. Hwn yw'r Duw a addolwn, ac nid arall. Adroddir stori am fachgen ifanc glwyfwyd yn ddifrifol adeg rhyfel. Aeth caplan i weini arno, a meddai'r bachgen, But padre, I don't belong to your church. No, but you belong to my God. Dyna fel i ni'n synio am Dduw. Bu'r emyn mor fawr wyt ti yn boblogaidd iawn. A dweud y gwir, o'n i'n chanu mewn angladd y bore wy'n gwneud y myfyrdod yma. Fy arglwydd Dduw, daw i'n barchedig ofon, wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghân y sêr a rhu y daran ddofon, trwy'r cread oll dy rym a welaf fi. A mae'n gorffen fel hyn, Ymgrymu wnaf mewn parchedigaeth, gan ddatgan byth fy Nuw mor fawr wyt ti. Cân f'enaid i, fy arglwydd Dduw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Yn yr ail le, fel yr un ni'n gwneud Duw yn fach, felly hefyd yn syniadau mi fab, Iesu Grist. Mae'n Crist ni yn rhy fychan. Dyma'r un yr rhoddodd Duw iddo enw goruwch pob enw. Ond nid yw Iesu Grist ond rhyw fodfedd neu dwy fodfedd yn fwy na ni. Yn enw hwn, rhyw ddydd, fe fydd rhaid i bob glin o'r nefolion, y daearolion a'r tan-ddaearolion blygu. Ond nid yw'r mawredd yma yn perthyn i'n syniadau cyfyng ni am Iesu Grist. Ni lefarodd neb fel y dyn hwn. Honnodd bethau mawr amdano'i hunan. Mae fi a'r tad un ydym. Byw wy fi, a byw fyddwch chwithau. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Ond gyda'n syniadau crebachlyd ni, aeth yr Iesu mawr yn un bychan iawn. Aeth yn rhyw fath o, rhyw fath o athro, athro ysgol Sul arbennig. Aeth yn ddyn mawr. Gwrandwch ar eiriau dynion dysgedig amdano fe. Renan y Ffrancwr, the amiable carpenter of Galilee. Middleton Murray yn dweud the man of genius. A sawl un glywsoch chi'n dweud am Iesu, y great social reformer, y rebel. Oni aeth Iesu Grist, yr arglwydd a'r gwaredwr, yn un bach yn ein golwg. Gwrthryfelwr, chwyldrowr cymdeithasol, y dyn athrylithgar, y saer hynaws o Galilea. Dim ond rhyw fymryn yn fwy na fi ydyw ef. Yng ngeiriau fy nhad, mae dy fap di'n rhy fach. Rhaid i ti gael map mwy. Dyma'r gair tragwyddol, yn gnawd ac yn trigo ymhlith dynion. Ond oherwydd y meddyliau bach, gwnaethom ef yn athro delfrydol o'r hen fyd. gan anghofio'i atgyfodiad, a'i fod ef yn rhydd ac ar gerdded yn y byd, yn arglwydd yr arglwyddi, yn frenin y brenhinoedd. Iesu dyrchafedig, geidwad bendigedig. Ho, mae map ni rhy fach lle mae Iesu Grist yn y cwestiwn. Ac oherwydd hyn i gyd, un gair arall, mae'n syniadau ni'n rhy fach hefyd am ddyn. Ie, am ddyn. Fe luniwyd dyn ar lun a delw Duw, ac yn ôl y Salmwydd, nid yw ond ychydig is na'r angylion. Clywais rai'n dweud am ryw gymeriad sylw fel hyn, roedd stamp ei greawdwr arno. Chi'n cofio? Roedd stamp ei greawdwr arno. Ond mae'r math yna o ddywediadau wedi mynd o'n sgwrs ni erbyn hyn, yn dyw nhw? Oedd Tegla yn sôn am drafodaeth Ysgol Sul. Beth yw apostol? Un wedi ei anfon a chenadwri ganddo. Apostol. Yr un gair sydd i postal order. Chi'n cofio rheini? Cael bod postal order yn anreg. Chi'n cofio? Darn o bapur oedd hwnnw, yndyfe, a stamp neu lun y brenin arno. Dyna yw apostol. Un a stamp y brenin mawr arno. Ond ddoe oedd hynna. Beth am heddiw? Mae pethau wedi newid cryn dipyn, ac mae dyn wedi mynd yn fychan yn yn golwg. Ath yn greadur bach iawn, a dath rhyw eiriau newydd brawychus i'n gyrfa megis body count, a'r sylw they were expendable. Am ddyn. Darn bychan di-sylw yn y peiriant mawr yw'r unigolyn bellach. Yn wir, rhif yw e, mewn sawl cylch. Mae'r di-waith yn mynd yn percent yn diwe, 13% yn ddi-waith yn yr ardal a'r ardal. Ond cyflyrwyd ni edrych ar y dyn hwnnw fel cyfran o'r 13% sy'n golygu dim, ond i'r unigolyn sy'n ddi-waith, mae e'n 100% wrth gwrs yn diwe. Yn diwe. Ai dyma'r un a grewyd ychydig yn is na'r angylion? Mae'n hoes faterol seciwlar ni wedi gwneud dyn yn ddim na mynd pawn bach ar y chessboard, ar y bwrdd chess. Y pawn a berthir er mwyn arbed gwleidyddion a dosbarthiadau uchel ein cymdeithas. Mae'n edrych yn bur debyg y bydd Prif Weinidog Lloegr yn cael ei ddymuniad am herd immunity. Dim parch at ddyn. Ath yn greadur yw ddefnyddio yn hyn o fyd, ac anghofiwyd fod ei ddinasyddiaeth yn y nef a'i fod yn blentyn i Dduw. Un o anghenion ein hoes yw ail-ddarganfod yr athrawiaeth Gristnogol am ddyn. Nid oes grefydd, athroniaeth na system sy'n rhoi lle mwy dyrchafol i ddyn na Christnogaeth. Wyneba realiti a chyhoedda fod dyn yn bechadur. Gŵyr fod 'na ddrwg ym mhob dyn, ond myn fod dyn yn un sydd â gobaith yn ei galon, na all y byd hwn byth ei gyflawni. Er yn bechadur, eto'n blentyn Duw, a gellir ei achub a'i gadw. Ydy, mae'n map ni rhy fychan lle mae dyn yn y cwestiwn. Rhaid i ni feddwl yn fawr, am Dduw, am ei fab, ac am ei blant hefyd. Adroddir am Tennyson, y bardd Tennyson a ffrind iddo'n siarad â'i gilydd gan ofyn y cwestiwn, beth garem ei gael allan o fywyd? Meddai'r ffrind, fe garwn adael y byd yma yn well lle nag y cefais ef. Meddai Tennyson, ac fe garwn i gael gweledigaeth newydd o Dduw. Gweledigaeth newydd o Dduw, o Iesu Grist, o ddyn. Mae geiriau nhad yn dal yn fy nghlyw, er iddo'i dweud nhw am innau'n chwilio am le ar fap. Maent yn briodol i'n hoes ni yn ein syniad am Dduw, am Grist ac am ddyn. Mae'r map sydd gen ti rhy fach o lawer. Mae rhaid i ti gael map mwy. Rhoi mi weledigaeth ar dy frenhiniaeth di, sy'n estyn o'r mynyddoedd hyd eithaf tonnau'r lli. Ni fynnwn ei ymostwng yn rhwysg ein gwamal oes, ond i'th awdurdod sanctaidd a chyfraith Crist a'i groes. Dy eiddo ydyw'r orsedd o oes i oes o hyd. Ni syfl ei seiliau cadarn yn nherfysg gwyllt y byd. Pan syrth gorseddau'r ddaear, i'r llwch yn chwalfa sarn, Bydd gorsedd dy gyfamod yn fywyd ac yn farn. Rhoddwn fawredd i'n Duw ni. Dwedwch, mor fawr yw ein Duw ni. Gadwch i ni blygu, a chadw ein hen fapiau bychain, a mynnwn fap mawr. Er mwyn ei enw. Amen. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. Gweddiwn. O Dduw annwyl, diolch i ti am dy gynhaliaeth cyson. Am dy sicrwydd, dy fod ti yno bob amser i gefnogi, cryfhau a chynnal. Diolch ein bod wedi darganfod pa mor wir yw hynny yn ein bywydau. Mor aml wyt ti wedi'n cynnal pan oedden ni'n wan, yn ddiymadferth ac yn sigledig. Arglwydd, cymorth y gwan a chynhaliwr yr eiddil, clyw ein gweddi nawr, dros y rhai sy'n fawr eu gofal am anwyliaid. Diolch i ti am y rhai sydd wedi rhoi blynyddoedd o'u bywydau i ofalu am geraint methedig. Pan fo'r gofal yn drwm a'r gorffwys yn brin, Gofynnwn i ti roi iddynt o'th nerth. Pan fo'r claf yn anhapus a checrus, rho iddynt o'th amynedd i ddal i garu a gofalu. Gofynnwn am dy faddeuant am ein holl gamweddau. Gerfyniwn arnat i'n gwarchod yn ystod yr wythnos sy'n agor o'n blaenau. Bydd gyda pob yr un ohonom, ble bynnag y byddwn a beth bynnag fydd ein hamgylchiadau. Par i ninnau sylweddoli yn ddiolchgar, fy Nuw, mor fawr wyt ti. Gofynnwn y cyfan yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen.